Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵан акәамчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа имҩаԥыргоз агәаҭарақәа хацыркын Гал араион Набакиатәи аушьҭырҭа аҭыԥ ала. Набакиа ақыҭан имаҷымкәа ауааԥсыра нхоит, аха ари аҭыԥ аҿы Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа иахысуа дара рымацара ракәӡам, аҳәаахьчаҩцәа ирымоу ахыԥхьаӡарақәа рыла амш аҩныҵҟа аҳәаа ихырҵәон зықьҩык инарзынаԥшуа, уахь иалоуп Аԥсныҟа иаауаз реиԥш, Қырҭтәылаҟа ицозгьы. Аԥсны аҳәынҭқарра еиҳабы инапынҵа иҳаиҭаз ала, иахьа инаркны иаркуп ҩ-постк уаанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра ирӡбаз ала иаартыз. Иахьа иаркуп, иахьа нахыс сақәгәыӷуеит, акыр шықәса ари еиԥш иҟоу апостқәа ааҳартӡом. Иаанхеит Ингәыр ацҳа иҟоу апост. Акызаҵәык, агьырахь ихаблак иаркызаауеит. Изакәу уиоуп, Қырҭтәыла закәу жәбоит, ԥхамшьакәа ҳашьҭахь игылоуп, дара ишырҭаху еиԥш ицо-иаауа ҟалашьа амаӡам. Абри агәра згоит, Аԥсны аҳәынҭқарра иазеиӷьхоит. Ара иҽеимкәа ахҭысқәа рацәаны иҟалеит, ижәдыруа еиԥш, ауаҩшьрақәагьы ҟалеит, аконтрабанда ыҟан, агырцәа ишырҭахыз, ианырҭахыз, инхыҵны, аҳәынҭқарра ҳарҭ иахьа ӷас иҳамоу аҟны ицо-иаауа ибжьан. Уи еиԥш, уи зегьы аанкыл, ижәбоит ара игылаз амчқәа зықәырго, абыржә абра антәи ҳанцалакгьы, амни аандагьы дыркуеит, арантәи уаҳа аӡәгьы ныҟәара азин имаӡам, ҟалашьагьы амаӡам, аӡәгьы дныҟәаӡом ара. Араҟа агәаҭарҭатә аушьҭырҭа ҭыԥ шадыркуаз ажәабжь ауааԥсыра ирылаҵәахьан, ԥыҭҩыкгьы Қырҭтәыла аганахьала игылан иԥшын, иубаратәы иҟан апункт аркра дара гәынамӡара ӷәӷәа шрызцәырнагаз. Убри аан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит, уажәшьҭарнахыс аус зуа ацҳаҿы иҟоу агәаҭарҭатә аушьҭырҭа ҭыԥ заҵәык шакәу, еизаз иреилиркааит ишашьцылахьаз еиԥш, ианырҭаху, ишырҭаху аҳәаа рахысра азҵаара арҭ агәаҭарҭақәа рыла уаҳа ишамуа, урҭ уажәшьҭарнахыс аус руӡом. Никаких изменений нету по переходу между Абхазией и Грузией. Исторический переход между Абхазией и Грузией был по реке Ингур. И вот там будет. Мы не напрасно, абхазская власть около 150 миллионов потратила, чтобы эту дорогу сделать, чтобы людям было удобно. Хотя закрыть это давно вынашивалось, но для того мы тянули по одной простой причине: надо было дорогу построить, автобусы чтоб ходили. 15-20 минут до Ингурского моста спокойно доезжают. Ақырҭқәа ирыцыԥшны игылан Европатәи ахеидкыла аҟынтәи анаԥшцәагьы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр дара рыҟазаара ахықәкы дазҵааит, убри аан дара ирҳәеит аиҿцәажәарақәа рхы шрыладмырхәуа, ирусу агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥ аркра шымҩаԥысуа ацклаԥшра мацара шакәу. Анаҩс аминистр имҩа хан Отобаи ақыҭахь. Араҟа рыӡбахә ҳәатәуп амҩақәа рҭагылазаашьа, уажәы ааигәа ҿыгҳара дула акаҭра нықәҵан 28 километра рҿы. Аусурақәа ирыхҭынҵан 150 миллион мааҭ инареиҳаны. Аусура аанкылоуп Отобаи иҟаз аушьҭырҭаҿгьы. 15 метра иҟоу ари ацҳа еимыххоит мышқәак рыҩныҵҟа. Иахьа нахыс аус ауӡом, абрахь Қырҭтәылаҟа шьоук алаханы иҟаз абрахь инхо аурышьҭоуп, акәымзар, егьырахь иаанкылоуп зегьы изышәҳәо еиԥш. Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа анырба, иаразнак еизаз аҭыԥантәи ауааԥсыра ирҳәеит ишақәшаҳаҭым аушьҭырҭа ҭыԥ аркра, уи дара уадаҩрақәа шрызцәырнаго. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа еизаз идеилиркааит уаҳа даҽакала ҟалашьа шамам, Аԥсни Қырҭтәылеи реизыҟазаашьақәа рлахьынҵа шыӡбаз 1992 шықәса рзы. Уаҳа ҳәатәы ыҟаӡам ҳәа азгәеиҭеит иара. Анаҩс еицыз Егры ацҳаҿы иҟоу Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа иаҭааит. Аиҳабыра гәҭакыс ирымоуп араҟа аҳәынҭқарратә ҳәаа иахәҭоу аҭагылазаашьақәа зегь раԥҵара. Иазгәаҭатәуп алеишәа еиҳагьы арӷәӷәара, амилициа аҟәша аусура аиҿкаара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр агәрагара ааирԥшит аҳәынҭқарра ахадара ирыдыркылаз ауснагӡатәқәа Аԥсны Егрытәи аҳәаа арӷәӷәара ишацхраауаз. Ари абираҟ иахьа араҟа ишәыршәыруа икнаҳазарц азы зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа ашьа карҭәеит. Ари аҳәаа ҵак ҷыда амоуп ҳара ҳзы, иҳәеит иара. Аԥсны аҳәынҭқарра абра ауп ихалаго, ихынҵәо Ԥсоуп. Шьоукы рзы Ԥсоу иалагоит, ара инҵәоит, аха аибашьцәа рзыҳәан абра ауп. Абра ауп. Абра ҳааирц азыҳәан аԥсуаа зқьыла ҳаҷкәынцәа ҭаҳархеит. Убри азыҳәан абра зегьы аԥҵатәуп изыхәҭоу еиԥш. Ҳаӷацәагьы идырбатәуп ҳара ҳазҳәынҭқарроу. Ҳҩызцәагьы идырбатәуп ҳа ҳазҳәынҭқарроу. Аурысқәа иахьоуп еилыркаауа ианалага иаҳҭахыз ҳарҭ аԥсуаа. Иацы иҟаҳҵоз рзеилкааӡомызт. Хә-пунктк артны ҳаӷа иахь ажәлар ицо-иаауо, хылԥшра рымаӡамкәа, ари еиԥш иҟоу аҟаҵара зхәыцыз, уи ихәыцыз иара иоуп издыруа. аԥсуаа ирзеилымкааӡеит. Амилициа иара ианакәызаалак иҟан, аха уажәы стационар ҳасабла иҟалоит отделение милиции, аҟәша иахәҭоу, абри зегьы, ари ара аҩныҵҟа уажә шәареи сареи ҳахьгылоу, ара пограничникцәа, аҳәаа зыхьчо урҭ иахылаԥшуан. Аха нҭыҵ иҟоу зегьы абри ишахәҭоу еиԥш, досу ихы иахәҭоу аргылара аҭахуп, досу ихы иахәҭоу амҩа иқәҵатәуп, абри зегьы знапаҵаҟа иҟоу ахылаԥшуа аҩныҵҟатәи ҳа ҳструктуроуп, убри азыҳәан абри зегьы аԥҵахоит, уаҵәыҵәҟьа иаԥҵахоит, уаҵәыҵәҟьагьы аиҳабы даҳҭоит. Аусутә ныҟәара анаҩс Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы иҟаҵан аихшьаалатә еилацәажәара. Уаҟа иазааҭгылан иаарласны ихацыркхо Гал араион ауааԥсыра Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыла реиқәыршәара азҵаарагьы. Аслан Кобахьиа иҳәеит уи ҷыдалатәи ахылаԥшра шаҭаху Аԥсны анапхгара рганахьала. Уажәы зегьы ҳнапаҵаҟа иҟоуп, абра аӡәгьы, ҳажәлар зегьы ирдыруеит, иахәҭамкәа Қырҭтәылантәи атауарқәа рацәаны Аԥсныҟа изаауаз. Абри зегьы иаанкылахоит, иаанаҳамкылартә ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳаӷа иҟынтәи ҳара ишаҳҭаху, ҳхы изҭашәо зегьы ицаны, шьоукы аԥсуаа изыҟарҵаз еиԥш, уи еиԥш аԥсуаагьы азин раҳҭом, атәым милаҭқәагьы азин раҳҭом. Уи зегьы аанкылахоит, иаанаҳамкыларгьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Аҳәынҭқар аиҳабы уи напынҵас иҳаиҭеит. Аҩбатәи иҟаҵатәу аҩныҵҟатәи апаспортқәа рыҭара. Аԥсуа паспорт, ҳҳәынҭқарра апаспорт зыхәҭоу маҷуп ара иҟоу, аха аӡәы иакәзаргьы изыхәҭоу иҭатәуп. Изыхәҭам егьыс иахьӡуп вид на жительство ҳәа рҳәоит. Вот. Убри раҳҭоит аԥсуа ҳәынҭқарра апаспорт зыхәҭам. Убригьы мчыбжьык, 10 мш иҳамкәа ҳалагоит, агәра згоит, мызқәак рыла абри зегьы ҳзалаго. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿ аҭагылазаашьа ахылаԥшра аҭаразы амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа аусурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥыргоит. Уажәшьҭарнахыс урҭ еиҳагьы ирӷәӷәахоит. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Алхас Воуба, анҵамҭа ҷыда, Аԥсуа телехәаԥшра.